Zoo no, hnub no nce los nce mus xyuas chij, nce tiag tiag. Me nyuam Hmoob Nyab Laj mus ntej. Txog no xwb zoo nkauj tiag tiag lawm, leej twg nyiam ua si tuaj pem no. Ntse tiag tiag. Saib no, saib tej no. Puag saum no saib muaj Amelikas coob coob. Peb tuaj tuaj ua si tej no. Peb zos Hmoob zoo nkauj na. Siab tas tas tej no. Ua, siab tas mas li. Nkauj tiag tiag. No xav tsi ne? Leej twg nyiam ua si tuaj tej no tau. Zoo nkauj tiag tiag. Thawj thawj zaug tuaj pem no xwb os. Leej twg nyiam ces tuaj tau na. Ces txoj kev mlom ces lawv yuav ua ntses ntau mus sau los qhov tid tuaj tau na. Qhov no yog lub zos Hmoob na, vam meej tiag tiag. Muaj ib lub pas ntses loj loj hauv, tsis muaj dej los lawv yeej ua tau pas ntses loj loj li thiab. Lawv tseem ua choj taug tib si rau hauv. Saib na, tiag tiag, xov tooj poob mus hauv mas yeej khaws tsis laib li os, puas tas li. Tus nyiam ces tuaj tau si na. Zoo nkauj tiag tiag. Ub, tim ni lawv tseem ua tsis zoo nkauj tiag haj yom. Ntsia lawv tim ni ib lub zos ni ka muaj plaub tsib xeem Hmoob. Lawv cov, lawv ni lawv plaub tsib xeem Hmoob lawv rov qab yuav lawv cov lus. Tsam xav muaj tej txhia peb txhia plaub txhia kwv tij, ib lub zos lawv muaj plaub tsib xeem. Leej twg nyiam ces tuaj tau na. Muab koj lub kuai sawv, tig tuaj ntsia puas zoo. Txhob maj los kuai peb fiab cas mas. Saib hluas nkauj. Peb nuj ntses nuj haub los haub. Nraum no mas. Tig tuaj.